السلام عليكم المجد والخلود لشهدائنا الأبرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير دي زاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على الصحفي معمر جبور، وين يعود ويقصف المدرب الفاجر رابح المنتخب، وين خاسر المنتخب الوطني الجزائري. قلت لكم فاجر يا ودي، ماجر ماشي فاجر، سمحوا لنا برك. وين كيفاش تيرا على هذا المدرب اللي مسمي روحه مدرب، مازال يقول انا دربت وكنت مدرب ودربت منتخب وطني، مازال غايضاته هي. هو باغي الشعب يقولوا ماجر. يا ودي انت اسكت وخلي الشعب يتفكرك، يقول ماجر كيفاش يبان، راه مريض يسقسوا عليك، خلي الزمان يجي يزورك. انت والو، انت مدخل روحك في كلش. انت مارادونا مات، قلت لنا مارادونا بولي اي بولي داش دار، مازال ما تقول انا هضر والله، مازال ميسي مازال ما هدرش كاع. تاش عنده ميسي، عنده الالقاب ومشتقاتها وما هدرش، راه ساكت. محرز مازال ما هدرش، محرز عارف بلي راه يخدم، ما يلقط، يجني في الثمار. هذه دي زون 30 عام، هذه 3 سنين ولا 4 سنين يلم راه حال الشكاره غير دخل. محرز غدوه ان شاء الله غادي مين يروح للقنوات تاع انجليزي يعرضوه، ولا قناه تاع بيان سبور ولا هنا في الجزائر، محرز يقول له انت مير جوار، هيا لا وراياتها يجيب معاه حطها هنا. محرز انت هيا لا جيب تشو هذيك تحت يقولوا تحت جيبها حطها. محرز انت ديت تشامبيونز، هيا لا وراها تشو ذيك كبيره، هات ذيك كبيره حطها هنايا حطها. محرز انت ديت 3 يقول لهم، ولا 4 العام الجاي تولي دير 4، يقول لهم 4 ولا وراهم. محرز انت ديت احسن شخصيه، راهي وراها، يقول جيب هذيك الصغيره، جيبها حطها غادي. محرز انت ديت من محرز انت ديت حاجه كبيره سي محمد. انتوما ماشي مامنين، اودي. معابد اللي عندنا ماشي مامنين، عباد الشمس، عباد النار، عباد البقري، عباد هنا ماشي مامنين برك. هذا مكان اسمعوا تشوف معمر جبور هنا كيفاش عطى حبه، هذه قديمه شويه بصح ضربه. Il y avait eu le cancer. L'entraîneur national avait dit changement tactique. Moi, je ne voyais pas de changement tactique. Je le dis tel quel, c'était du poste pour poste. Abdelawi est rentré, bon, c'était cette question-là. Et j'avais parlé de l'équipe du Nigeria. Enfin, il y a des faits, maintenant c'est blanc, je ne vais pas dire c'est noir aussi, non. L'équipe du Nigeria qui avait été alignée, c'est l'équipe B. Parce que Gernot-Rohr, dans sa perspective, c'était de préparer le match contre l'Argentine. D'accord. Donc il avait fait reposer. Mais voilà, c'est des questions, on a le droit de se poser des questions. Donc c'est les seules questions que... ولكن معمر كاين البعض الان اصبحت واحد الموضه في الجزائر انه يعطوا الدروس في الوطنيه. معمر جبور سي ليميت ليكيب ناسيونال، صحفي واحد اخر ما يحبش من مصلحه المنتخب الوطني، هاد كلام حول الوطنيه وحب الوطن. Personne. حاب تتكلم بصفه عامه بين صحفيين entre les journalistes. Autour de cette table, on a le même passeport, on a le même drapeau, on a la même équipe nationale. Tous autour de cette table, on fait notre travail de journaliste. Maintenant, l'appréciation est laissée aux téléspectateurs qui vous regardent, à l'auditeur qui m'écoute, ou au lecteur qui vous lit. Après, les leçons, merci. Moi, je dis, personne n'a le droit de me donner de leçons de morale. Les moralisateurs, je connais. Faites ce que... L'exemple m'échappe, mais c'est très simple. Moi, celui qui me donne une leçon de morale, premièrement, il devrait se la donner à lui-même. Il n'y a pas de leçon de morale à donner à X ou à Y. Il suffit de se lever ce matin et de se regarder dans la glace pour savoir si ce que j'ai fait ou ce que j'ai pas. Donc ça s'arrête là. Là, je suis d'accord. Moi, il serait inconcevable qu'autour de cette table, nous non. Il y a des idées, vous défendez, vous êtes convaincu, vous n'êtes pas convaincu, vous devez argumenter ce que vous dites par l'argument. C'est tout. C'est idée contre idée. Et ça s'arrête là dans le respect des uns et des autres. Parce que le respect, ça par contre, c'est quelque chose qui ne se négocie pas. Tout simplement. Mais vous devez aimer, mais tu es obligé de me respecter comme je vous respecte, comme vous me respectez. Après, ça reste un débat d'idées. Vous savez, le football, c'est quoi le football? Le football, c'est d'éternel débat et ça s'arrête jamais. Et c'est ce qui fait le charme et la passion de cette discipline et du sport. En plus, ce n'est qu'un jeu.
À la fin, bien sûr. Il y a un vainqueur et un vaincu pour la ligne. Une fois n'est pas coutume, Mamar, c'est toujours lui qui pose des questions. Moi, je vais lui poser une question. يزيد نطرح عليك سؤال. في اليومين الماضيين حتى في الأسبوع تقريبا الماضي جاوك اتصالات بزاف من داخل ومن خارج الوطن، وكاين ناس اللي يحبوا يأولوك ويحبوا يتزوك باش تتكلم يعني حاجات عن بعض المشاكل لبعض الصحفيين وبعض مشاكل خاصة ورفضت انت يا زيد. مشاكل شخصية. مشاكل شخصية. مشاكل شخصية تاع الصحفيين تبقى عند الصحفيين، احنا نديروا حصة تاع كرة قدم ما نتكلمش على مشاكل شخصية لصحفيين سواء في القسم الرياضي عندنا ولا في حصص أخرى. تأكد لي أنهم جاوك اتصالات. بيان سور مي احنا émission du football. C'est-à-dire on reçoit des appels On reçoit des appels pour l'informer de certaines choses, de certaines affaires privées de certains journalistes, mais Yazid a refusé d'en parler. Il a dit non merci, je n'ai même pas envie d'avoir l'information. À ce moment-là, il faut changer d'émission, il faut faire du exactement. C'est tout. Exactement. يلا قبل ما نكملوا في هذه النقطة، قبل ما نروح نقطة عند جلال، معمر كيفاش كانت ردة فعل الإعلاميين أو الصحفيين معك بعد هذه الحادثة بكل صراحة؟ لأنه تكلمت معك أنا في الكواليس وأوسي شخصيا. Je pense que j'ai pas voulu réagir. Bon, je vais vous dire, il y a eu j'ai reçu beaucoup d'appels, ce qui est normal. Les gens vous appellent, des messages de solidarité des uns et des autres. Il y a eu des confrères qui m'ont appelé par solidarité. Il y en a d'autres qui ont eu un avis divergent, mais c'est leur droit. Mais ça, c'est un droit. Je n'ai pas porté de jugement. Voilà ce qui est. Alors, je n'ai pas cherché de solidarité, comme on dit. Non, parce que ça ne se cherche pas. Soit vous êtes d'accord, vous dites ouais, je regrette ce qui s'est passé, je suis solidaire et ça s'arrête là. Ou sinon, si vous n'êtes pas d'accord, c'est tout. Il y a des réactions que je n'ai pas compris. C'est des choses que je ne comprends pas. Par exemple, maman, je n'ai pas compris l'insulte. Je ne comprends pas. Oui, l'insulte, j'ai vu de l'insulte. Je ne comprends pas pourquoi. Je trouve que de la part des confrères. Confrères, ouais, je trouve que c'est gratuit. Je trouve que c'est gratuit. Vous dites insulte? Oui, l'insulte, et je pèse mes mots. J'ai trouvé que c'est pas glorifiant. C'est malheureux. C'est pas glorifiant. C'est tout. On peut être d'accord, on peut s'aimer, ne pas s'aimer, mais toujours dans le respect des uns et des autres. Moi, je dis beaucoup la notion de respect. Après, chacun, lui, a sa conscience. C'est vrai. Vous savez, nul, je n'ai pas à vous juger, vous n'avez pas à me juger, et c'est ainsi va la vie. De toutes les manières, vous savez, c'est un incident qui s'est produit. Ça restera une histoire dans 10 ans, dans 20 ans, pour ceux qui arriveront auront complètement oublié, ainsi va la vie. Et chacun continuera à faire son métier. L'entraîneur national a entraîné, moi à faire mon travail. La retraite, c'est pas pour demain, mais c'est pas grave. On prépare une question. يلا نخرج نروح مباشرة إلى موضوع آخر قبل ما نروح إلى حدث الأسبوع. نتكلم مع شبيبة القبائل بيان سور مع المدرب سيد عز الدين أيجودي. جل سمعتوا كيفاش وين ماجر ما خلاش يعني الناس راك تشوف كيفاش ما كاش اللي يدافع عليه، ما كاش صحافي خرج دافع عليه. خاطش علاه محرز قلت لك محرز ماجر نهار اللي كان قوي مع سعيد يعني ما دارش المليحه، وين ولا متعجرف. على بالك في ليكيب ناسيونال عندي في الصفحه تاعي تاع الفيسبوك، تروح تدخل دوها شوفوها دوها. على بالك كذب حاكم مدان من نشعه، قال له مسح لي راخو الكرسي، قاعد يمسح له في الكرسي. سي محمد قاعد يمسح له في الكرسي. درتها لكم فيديو في وقتها، درتها لكم فيديو باكم عاقله ليها، وما زالت عندي في الصفحه تاع الفيسبوك تاعي، رانا دايرينها مازالت تدور. كذبوا متريكو، كذبوا من البيستا، قال له مسح الكرسي. بعد يجي يهضروا جمال من نادي خطره، قال له ماجر لا انت نقيت له وليت توخر في الماء بكراعك، قال لكم وخروا لي الماء وليت بكراعك تمسح في الماء. ما تجيش اليوم تهضروا انتم كون هدرتوا النهار الاول ماشي كنتوا تدوا 400 مليون ومن بعد تجي ضربك تخرج تقول لهم باللي ماجر كان يحوس بيطرد كاع اللعابه محترفين. لا كون نهار الاول كون خرجتوا قلت لهم يا ابني عمي انا خاطيني كون درتوا كيما بوراس قال لكم انا ما نغش بلادي ودار استقاله تاعو راح. بوراس نهار الاول ميشاب قال لهم اودي انا ما نغش بلادي، عطاها عليكم. بصح إيغيل وجمال مناد قعدتوا، حاكم الدين قعدتوا، يعني تخطيط
باش تخطيط يعني كاع كنتو مشاركين في التخطيط من زاتشي وهو كاع مشاركين. ما حقيش نجبد زاتشي خاطر انا وعدت بلي زاتشي ما نجبدوش. صايك راح طاح راح بصح. دروك انت لازم نجيبولك نحوسو خاطش عليه الا عندكم الوجه ما تزيدوش تبانو واش كنتو تهضروا، ما تزيدوش تبانو صاي حبسوا. هذه نقولها لكم.